Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Kiko sí i kiko nò? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírùs por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice of smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na bloki bloki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e juice. Den shake, anto nos bebele tambe principalmente ama riba stoma bashi, esey ta parti meinta. Importante tambe dicon e shake, pasobra hopi be un hende no por bebe nada di come un berdura curu, anto e riba ta bruhe semper ke fruta pa bo por haya un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blendo algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon boost. E ta alsa immuunsysteem. i e ta bon pa bo kuminsá bo dia kuné. Esaki nos ta preferá bebele riba stoma bashí. Creando, reinventando, bibando. Bo a test positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírus di corona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírus asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírus. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírus, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká, keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírus promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. M'a kuminsá planta pasobra mi gusta traha ku tera, ku mata. Anto ora mi traha ku tera i mata mi ta sinti mi grounded to mother earth. Mi no tin muchu lugá pa mi planta, dus ma mi mester a traha lugá pa planta. Esaki ta mi second of eigenlijk di dos project ku mi ta hasi den mi kas. Ku mata chikitu. Anto e di promé ta un tiki mas leu. Mi mes ta kome di mi druk mi berduranan. De bes en kuando mi tin dimas ku mi por parti ku otro hende. Duna mi un satisfakshon pa mi yuda otro hende i duna nan e kuminda pa nan por òf e berduranan ku nan por usa. Anto ora bo planta anto bo ta usa bo mes bo berduranan. Bo ta sinti e diferencia entre berdura cu tin pesticide y berdura cu no tin pesticide. Si bo tuma komkomber por ehempel, komkomber ora bo compr'e na supermercado e casca di e komkomber ta mas duro, mas diki. Anto un komkomber cu no tin pesticide su su casca ta masha fini mes, anto e ta smaak anders. Mesun kos ku tomati. Mesun kos ku kousebat. Tur berdura ku bo no ta usa pesticide kuné en je gebruikt naturale pesticide ta smaak anders. Bo ta traha den kurá, bo ta bezig den solo, bo ta haña D-vitamins di solo, bo ta usa bo musclesnan, bo muskulonan. Ya, het is, mi gusta, mi ta sinti mi bon, mi ta alegre. Ya, anto e ta duna mi satisfakshon ku mi a hasi algu. Mi ta planta den pòchi i tera pa mi krea un kultura di kome konsiente i esei ta un benefisio pa mi salú i pa tur hende. Bida tin su kadans i su ritmo, tin su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momentu ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírùs di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírùs di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A test bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a test positivo. E test ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírùs den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e djeskuater dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírùs di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia 30 di september di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y e diferente plataformanan social. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Prome Minister señor Gilmar Pisas kende ta compaña awe pa señor Leslie Fer cu ta director di e Directorado di Control di Riesgo y Maneho di Calamidad pero den su funcion como Coordinador Nacional di Crisis y Calamidad e ta kinan awe pa responde pregunta na momento cu esaki ta necesario. E topico principal pa awe ta ultimo desaroyo relaciona cu Covid 19 of coronavirus den nos pais. Y pa nos cuminsa mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Premier. Danki señor Figueroa. Mi ke yama un felis meinta na tur esnan ku ta sintonisá e konferensia di prensa aki. Tambe mi ke yama un felis meinta na tur e miembronan di prensa presente. Mi ke kuminsá hasi uso di e oportunidat pa splika e ousensia di mi persona siman pasá kaminda nos a splika pueblo ku e medidanan a keda meskos. Ta hopi importante pa tur hende sa i komprondé ku te na e momentonan aki, mientras tanto no tin kambio, tin un realidat. Anto e realidat ta ku mi ta minister di Asuntunan General, minister presidente, i mi ta tambe minister di Hustisia. Den mi kalidat komo e dos titularnan ei, dado momento e trabounan ta rekerí mi presensia, anto tin momentonan, dado momento ku ta realisá ku un otro área ta rekerí mi presensia. Lokual ta importante pa komprondé tambe ta ku nos ta den un tim, anto e tim ta un tim di krísis, e tim aki a bin ta hasi un trabou estupendo sigur pa e lastu dos añanan aki den e pandemia ku nos ta bibando ainda, anto mi ta rekonosé sigur ku den mi ousensia sigur nan por representá mi komo tal. Anto den e kuadro ei sigur señor Fer den mi den calidad den como mi representante y tambe señor Izzy a haci un tremendo trabao di duna un relato di dia. Ke men esey tabata e motibo principal cu mi tabata ausente pasobra e otro cartera tabata rekeri mi mi presencia. Anto ta importante pa comprende cu ningun momento so e pandemia aki No tin mi atenshon. Tin mi atenshon debidamente, debidamente mi ta wòrdu informá sigur di e tim di krísis ku ta reuniendo sigur dos pa tres bia pa siman, pa asina aki nos keda analisá kiko ta pasando i kiko ta e kamindanan ku nos por mehorá, pasobra manera nos a bisa nos tin ku bai biba ku e pandemia aki pasobra esaki por lo pronto lo no bai. Esei pa nos por trese klaridat den dje pasobra pueblo a pidi nos, sigur den komienso nos no tabata presente pa duna e splikashon nesesario pa loke ta trata e pandemia, pueblo a pidi e relato di dia i sigur nos tin ku kumpli ku esaki sea ku mi ta presente si òf nò. Seguidamente nos tin bai sigur na e situashon di CMC ku ta keda un punto di atenshon, nos tin ku menshoná sigur ku gobièrnu tin hopi atenshon pa e trahadónan einan i ta manda un saludo kaloroso pa nan. Dikon? Pasobra nan ta físikamente i emoshonalmente kansá, tin di nan asta no por ta presente na trabou, nan ta AO ku ta pone un Peso enorme sigur riba nan ku ta laborando e nan. Kibè nos tin tur tur atenshon pa nan i parti di gobièrnu ta bai sigur un saludo kordial i sentimentunan di hopi forsa pa dil ku e situashon aki. Nos tin ku bai na e slide ku ta trata e hospitalisashon. Aki nos ta mira ku tin e te ku djaluna último ta tin un total di 181 persona hospitalisá. Ta bolbe ripití, te ku djaluna ta tin un total di 181 persona hospitalisá. Di e 181 personanan aki, 169 persona no tabata bakuná. Kuater persona tabatin solamente un bakuna. Un persona a haña Covid 19 den ménos ku dos siman despues di su di dos bakuna. Shete persona tabata kompletamente bakuná. Pues di 181 persona hospitalisá pa motibu di Covid 19, únikamente shete persona tabata tin e protekshon total di tur dos bakuna, di kua kuater di e persona aki su sistema imunológiko ta perhudiká nan, ke men nan tin un òf otro malesa no opstante ku nan a bakuná esei a pone ku nan a kontraé e vírus. Esaki ta nifiká ku mas ku 98 persona di e personanan atmití na CMC ku òf pa motibu di Covid 19 no tabata kompletamente protehá. Anto mas ku un 93% no tabata bakuná ètòl. Ke men mi ke pa pueblo tuma bon nota di e sifrasnan aki, bolbe laga nan drenta den nos mente i asina ei nos a kuminsá pensa ku bakuna ta un di e mihó opshonnan na e momento aki. Siguiente mi ke bai pa ketu na e slide di e gastunan di Covid 19 na nos hospital CMC. Último ei, den e relato aki, pasobra nos ta kai den ripitishon, pasobra ripití ta importante pa nos por tin un mihó bista i pa nos laga e drenta den nos sistema. Nos tur a tuma nota ku último aki, òf ayera, CMC a kaba di duna un rueda di prensa kaminda nan ta menshoná e situashon finansiero di e pais ku práktikamente nan no por duna kuido elektivo pasobra nan no tin e fondonan nesesario pa hasi esaki. Anto ora ku nos para ketu na sifras nos ta para nos ta mira klaramente ku pashèntnan di covid 19 den kuido general na CMC ta kosta mas o ménos 2.865 florin pa dia. I kada pashènt den kuido intensivo na CMC ta kosta na nos pais 5308 florin pa dia. Ora nos bai mas leu, nos ta tuma nota ku pashèntnan di covid ta kostando nos komunidat, so mi ta bisa gobièrnu, nos komunidat, so ta nos komunidat, nos pueblo ta paga esaki mas ku 13.5 mion den dos aña di 2020 i 2021. Ke manera ya kaba nos a surpasá e sifras di 13.5 mion. Ke manera ya kaba nos ta nota ku nos por saka vários konklushon si nos pone e sifrasnan di e resumen di bakunashon banda di e gastunan di Covid den nos CMC. Ke manera ora nos pone nan dos huntu ya kaba nos a tuma nota ku práktikamente e situashon aki si nos ban kuida nos mes, mi a bisa, ta un di e mihó solushon. Anto klaramente nos ta bai mira ku nos mester bai sigui pensa den e direkshon aki i asta reenforsá pa laga hendenan komprondé, e pueblo komprondé ku bakunashon ta un di e mihó solushonnan. Papiando di esaki, mi ke pa nos tuma nota tambe di e situashon mundial. Paisnan manera Antigua i Barbuda, nos ta bai na e slidesnan, Ki medida nan a kuminsá tuma internamente? Antigua i Barbuda ku no ta hopi leu di nos tambe ta den Karibe, e siman aki nan a disidí ku tur empleado públiko di Antigua i Barbuda mester tin prueba ku nan ta bakuná pa Covid 19 pa por traha na ofisina. Esnan ku no ta hasi esaki lo no haya pago for di dia promé di òktober 2021. Ban pa e siguiente slide. Grecia. Grecia a tuma desishon ku for di 18 di yüli tur hende ku ta traha den kasnan di kuido mester ta bakuná i tur hende den kuido i mester ta bakuná i tambe tur hende den kuido for di sèptèmber. Solamente klientenan bakuná tin akseso na bar, sinema, teatronan i otro espasionan será. Siguiente slide. Siguiente slide ta seka manera nos tur ta gusta bai Merka. Merka tambe for di 13 di sèptèmber a bira e promé siudat na Merka ku ta eksigí prueba di bakunashon di bishitante i trahadó di restorant, gym i otro aktividatnan ku ta tuma lugá paden. New York ta pidi empleadonan públiko pa bakuná òf pa tèst tur siman for di dia 6 di sèptèmber. Port Authority di New York i New Jersey tambe ta hasi esaki. Siguiente slide. Fransia, tambe ta Europa, no masha leu for Hulanda, ke men ya kaba bosan ta sinti ki direkshon mundu ta bayendo. Fransia, Parlamento di Fransia a aprobá riba dia dos di ougùstùs ku tur hende den kuido mester tuma e bakuna, inkluso e booster shot, ke men ya aki nan a kuminsá papia di e di tres bakuna. Tambe vota pro uso di un health pass pa e edifisionan públiko. Tin un but pa dueñonan di e edifisionan kuminsando na 1500 euro ora no ta kontrolá e health pass. Ke men, lokual mi ke pa bosan komprondé akinan ta ku paisnan den mundu a kuminsá adaptá medidanan pa ku hende bakuná i no hende bakuná. Kual bon, nos a bisa esaki ta un un di e mihó opshonnan. Nos no ta aki pa obligá hende bakuná, esei ta bo choice, pero nos ke pa bo realisá e direkshon ku mundu ta bayendo i lo no dura hopi ku nos pais tambe ta den e direkshon ei, ku abo ku tin bo choice no tin mag di stroba e otronan ku hasi uso di nan derecho di bakuná. Ke men, bo choice no tin mag di pone e pais na peliger. Si nos analisá lokual e rekuento bien ariba, kaminda klaramente m'a splika, e hendenan ku a wòrdu interná den hospital, e porsentahe sigur di 98%, Ora bo wak den su totalidat, no tabata bakuná, e ta un sifra ku nos tin ku tene na kuenta i tambe e gastunan inmenso ku nos pais den e situashon aki no por karga na e momentonan aki. Ta p'esei ta hopi importante pa nos komprondé ki direkshon mundu ta bayendo, anto sigur nos tambe komo pais tin ku kuminsá realisá ku mester dal un stap hopi hopi importante pa ku nos pais ki direkshon nos ke bai. Papiando di esei mi ta kere ta un topiko ku hopi hende ke tende awe ta reunion ku nos ta tin ku farandula i kon ta bai sigui. Riba mi enkargo kaminda klaramente mi a tuma nota ku farandula ta eksigí pa tin un Oido na nan pa práktikamente pa nan tin nan entrada ku nan a kustumá kuné. No lubidá sigur mi persona, mi ta bis'é habrí pasobra si mi ta gusta fará no la un mundu kua muzik ku bo pone, mi a balia kua karaoke ku bo pone mi ta kanta, mi por traha ke hasié bon pa lo ménos mi ta biba ku farándula i tambe mi a bisa ku farándula ta un di e pilánan ekonómiko di nos pais. Den análisisnan anterior a keda demostrá ku farándula, debí ku e kantidat di masa riba otro, aglomerashon manera nos ta yam'é, ta pone ku e kontagionan a subi i ta tin ku tuma medida. E medida no mester wòrdu mirá komo nos a stòp farándula. Esei no ta e kaso. Nos tin señor Fer tambe ki ratu ku lo por duna un esplikashon en ekstenso si tin pregunta den su direkshon. Pero nos haña nos a tuma medida ku nos a bin ku toke de keda. Tiro sorte ku kuator di meinta ku a afektá sigur e sektor farandulero. Nos a sinta ku e sektor aki ku tambe a rekerí mi presensia, pero n'e momento ei mi no tabata por, pasobra nos tin situashonnan manera nos tur ta di nos refineria di Kòrsou, nos tin situashonnan ku nos tabata deal kuné p'e aspekto di haña e tranche último aki ku a pone ku sigur mi no por ta presente, pero fe delantá mi a pidi pa bai i mi no a konfirmá mi presensia ku nan. Mi ta kere esaki a wòrdu mal informá i nan a kere ku ta mi persona lo tabata tei. Por manera mi a bisa den fe komienso, E crisis team ta haciendo un tremendo trabou, anto nan ta funcionando den mi nomber. Enton na momento cu nan a sinta, nan a yega na conversacionnan y mi ta comprende pa medio di nan, mi ta comprende pa sector farandulero cu nan no ta contento cu nos no ta abriendo. Wak, nos mester tene cuenta cu sigur Ora ku bo ke habri bo tin ku tene kuenta ku e faktornan di riesgo. Anto e riesgo aki bo tin ku tum'é kontrolá. Nos mester tene kuenta ku ainda Covid 19 ta un pandemia mundial, ainda nos bakunashon no ta sufisiente pa konkluí ku nos salubridat públiko no ta kore riesgo mas. Nos tin tene kuenta sigur ku nos kapasidat di kuido i sigur den kuido intensivo i kon pa balansá efektonan sosioekonómiko den komparashon ku efektonan médiko. Tot djamas awor nos komo gobièrnu, den e kaso aki huntu ku Crisis Team, ta bai analisá e situashon di farándula den su totalidat. Anto manera bo sa mes sa, nos a papia di dje kaba, e produkto, e health app ta bai ta e tópiko di kombersashon djamas awor ku lo por yuda e pais aki en grande, teniendo en kuenta ku e situashon ekonómiko i tambe e situashon di farándula. Ke men, pa djamas awor lo tin mas klaridat, lo mi wòrdu, lo mi ta presente den e reunion kaminda lo mi wòrdu informá kon nos lo bai atendé ku e pais aki pasobra e pandemia lo no bai i kon nos ta bai tene kuenta ku tur e aspektonan ku mi a menshoná. Pasobra ta hopi importante pa nos komprondé ku huntu nos tin ku traha. Lokual ta importante tambe pa nos komprondé ta ku nos komportashon ku mas menshon di dje konstantemente tòg ta resultando ku e no ta e komportashon ku nos a pidi. Manera mi mes a bisa, a mira mi diferente kaminda, ma kambia mi aktitut pa bienestar general, bienestar di e pueblo, pero tòg mi tin ku menshoná den sektor farandulero ta tumando lugá. Enkuentronan klandestino ku no ta kumpliendo ku e reglanan establesí, ku tur e konsekuensia ku esaki por tin. Enton si nos no ta ante e disiplina nesesario, esaki ta afektá nos pais en grandemente. Ta p'esei, no pa akusá, mi ke hasi un petishon den direkshon di E sektor farandulero, bosan ta na altura donde esakinan ta tuma lugar, papia ku bosan koleganan, pidi nan por fabor ban komportá pa asina ei nos por yega na habri e pais aki, tumando kuenta ku tur e faktornan ku mi a menshoná di riesgo, pa asina ei bosan tambe por sigui duna bosan kontribushon na e pais. Esei ta hopi, pero hopi importante pa nos realisá esaki. Un aspekto masha importante ku mi tin ku menshoná ta, lo bini un rueda di prensa en ekstenso riba esaki ta, ta ku nos situashon finansiero. Nos situashon finansiero nos tur sa ku nos ta dependiendo di e fondo di likides huntu ku e tiki ku nos ta kobrando na entradanan di belasting pa nos por mantené e pais. Esaki ta enserá ku bai bèk lokual mi a menshoná ku si nos no por hasi e aspekto di komportashon ku ta pone un peso tantu personal i tambe finansiero riba nos sektornan di kuido, esaki ta trese kuné ku nos no ta bai hale pa nos sigui pasa den e pandemia aki. Mi ta menshoné kòrtiku, CFT ya kaba a tuma e promé desishon ku di e treshen miyon ku nos a pidi na fondo di likides, ku ta 76 miyon e ta duna Kòrsou. Lòs for esei nos no haña esei tampoko ainda, esei ta ampliamente konosí serka bosan, pasobra nos tin ku hasi mas huiswerk pa nos por yega na esaki. Dikon mi ta hasi menshon di e saki? Pasobra e ta pa nos tur por komprondé e situashon ku nos ta den pa e aspekto ekonómiko, nos mester trata tur manera pa tene nos pais habrí. I si bosnan komo pueblo e mensahe no ta yega òf bosan no ke laga e mensahe yega, mi ta komprendé nos tur ta kansá di e situashon, pero nos tin ku hasi sakrifisio na bienestar di e totalidat. Nos no tin ku wak bo so, nos tin ku wak e totalidat na e momento aki, pasobra ora nos ta funshoná den e totalidat, nos tin mihó resultado. Ku otro palabra, un bia mas, nos ta bai evaluá e situashon kon nos a hasi tene e pais habrí, nos lo tene en konsiderashon sigur. e health app ku lo duna nos e way nesesario pa nos por atendé den un pais kontrolá, pero si tòg nos komportashon komo tal ta e konsekuensia finansiero ku nos pais ta den lo bira pior. Por último, mi ke hasi menshon di e sentronan di bakunashon na Seos Poli riba djasabra i djarason Pfizer pa personanan ku ta bakuná pa promé bia, djamas i djabièrnè Moderna pa personanan ku mester tuma di dos bakuna. Mi ke hasi un menshon tòg na tur esnan ku sigur ta kumpli ku e medidanan implementá. Hopi danki pa kumpli ku esakinan i sigui motivá esnan ku bosan sa ku no ta hasiendo esaki. Tiki tiki pero sigur nos ta bayendo den e bon direccion pero ainda nos no a yega. Masha danki. Señor Figueroa. Danki Premier Pisas. Nos ta bai pa pregunta di parti di media. Nos ta kuminsá ku señor Rafaela. Dos pregunta básiko pa kada un di boso. Por fabor formul'é mas kortiku ku ta posibel. Hasi uso di e mikrófono. Bisa ta na ken bo ta dirigí e pregunta. Señor Rafaela, por fabor. Bon, mi bon dia. Bon dia tambe na Minister President. Mi kier a tende di Minister President, pasobra mi no mi no a tende koe papia nun be ainda. Ki impakto Covid ta tin riba e aparato, riba funshonamento di aparato públiko? Mi sa ku ta Minister President ta pará mi dilanti aki, mi sa ku no ta Minister di BPD, pero e pregunta ku mi ta hasi e pasobra ta bale la pena pa nos por sinti e embergadura di e Covid aki, mirá for e konteksto di funshonamento di aparato públiko. Bon, lokual mi por bisa bo ta, kon bai bin, mi no ta di PPD, pero kon bai bin nos ta kòmensá den tur, den tur senario. Mi ta kue ehèmpel di mi ministerio, un ku ta kai bo i mi ta un di nan ku ta di toelating en uitzetting, ke men ku ta imigrashon. Einan práktikamente nos a kai hopi atras ku pèrmitnan pidí, pasobra di binti binti i binti bintiun ta bin un kantidat di pèrmit, anto debí na e medidanan ku ta tin ku personal no por bin trabou, esei a pone ku práktikamente nos a kai hopi atras. Ke men e servisio ku gobièrnu tin ku duna, no opstante ku ta tin e parti di traha na kas, pero bo mester tin sierto di servisionan, bo mester ta na bo trabou pa bo por ehersé esaki i buska dokumentonan. Enton esei lamentablemente nos sistema digital no ta duna esei, esei a pone ku mayoria servisio a kai atras pa loke ta trata otorgamentu di pèrmit, manera meo, sigur, ROP, tur esakinan a kai hopi atras debí ku e pandemia aki. Ke men e ta un retraso, lo tin ku Aselerá, aselerá pa yeg'é, pero nos no a yeg'é ainda. Ok. Minister President, awor e Minister a anticipá riba e cu ta bay tin un red di prensa caminda di papia di situacion financiero y Minister a cuminsa na anuncia cu CFT di e 300 miyon florin cu ta tin planea ta 75 miyon florin so Corsou ta bay haña. Mi a comprende bon? Sí, sí, sí. Ok. Awor mi ta bisa, mi ta mi ta haci un observacion diki verveel aki. Mi no ta spera ku nos keda ketu bai riba ku nos no diseña nos lomba riba kontra muraya ki kos ne paso mi ta pusta ku minister si nos sali for riba kaya nos ku un mikrofon kanda den publiko puntra mayoria hende ta bisao ku un disko raya ke men lokual ke hende ke tende ta solushon ke men hende ke tende presis kiko ta kosnan ku por hasi ku por nos ku nos por sali for e situashon aki anto ami ta bisa asina aki no. Ami ta kere un di promé kosnan ku nos mester hasi ta kuminsá mobilisá tur hende pa pa tene Kòrsou limpi. Ban kuminsá limpia e lugá pasobra e koe ta un kos ku nos tur ta sintié. Anto esei ta unu. Di dos mi ta kere tambe ku a papia hopi tempu tokante di di produkshon di nos propio kuminda i gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, nada di e kos ta tuma lugá. Awor mi ta kere ku e krisis ku e krisis ku nos ta den dje aki mester abri nos wowo ku por fin Nos mes mester kuminsá produsí pa nos tin nos tin di kome, nos por krea trabou etcetera. Keme ami ta hasi un petishon dor mi ke tende di minister for e wòrk if ta posibel ku ta e intenshon pa nos bin tende atrobe ku no tin sèn ku nos lomba kontra muraya paso mi tin sigur ku e ta bai kai bon e biaha aki. Mi ta kere ku nos a papia basta ku situashon ta malu pero wòrk si mester bin solushon mester mester tende sikiera kita kon nan ku ta purba pa kambia direkshon ku Kòrsou ta bayendo den dje aki. La? Sí? Bon, wak. Lokual ku mi por kuminsá na bisa ta ku en bèrdat bo tin tur rason den bo ponensianan, pero nos tin un realidat ku e realidat ku ta nos ta den un pandemia, anto e pandemia aki sigur ta strobando nos komo pais pa bai produsí manera nos ta deseá. Ta p'esei nos punto di bista komo punto di salida komo gobièrnu ta ku nos No ke sera Kòrsou. Anto echo ku bo no ke sera Kòrsou, esei ta pone sigur ku nos tin ku laga pueblo komprondé ku e situashon aki ta huntu nos tin sali fech'é. Ke men nos tin hopi ideanan a korto plaso i largo plaso ku por generá entradanan, manera un por ehèmpel, sigur nos refineria kueste loke kueste lo tin ku habri pa nos bai bèk den e proseso laboral ku nos a por ta i krea e, nan bo yam'é krea fondonan, entradanan sigur ku nos por logra generá fich'é. Huntu kuné tambe ta algu ku nos a bisa públikamente, nos ta bayendo den direkshon di online gambling, kaminda práktikamente ora ku nos a kere ku Kòrsou ta un pida so ku ta hañando entrada for di esaki loke nos ta e pais di mas grandi na mundu. Pero kuantu gobièrnu tabata haña fe dje? Sero. Anto esei nos ta bezig ku e regulashon. Mi ta kere lo bini poko resistensia di sierto áreanan, pero esaki lo generá pa kaha di gobièrnu doshen mion pa aña dirèkt. Anto pa e impakto indirekto ta un bion, pasobra un di e puntonan ta ku tur hende ku tin pèrmit tin ku kumpra, tin ku establesé su mes akinan. Di cual e ta cumpra cas, e tin pone trahador, anto esey ta un di nan cu pronto sigur lo bira un realidad. Los fe dje ta cu produccion tambe den bou, si bo a tuma nota, Minister Cooper ta entregando permitnan tras di otro awor aki pa inversionistanan, ke men esey tambe nos ta acelerando e proceso ey inmensamente caminda bo mes a tuma nota cu tiki tiki pero sigur no obstante pandemia inversionistanan ke bin Kòrsou. Sektor di turismo ya kaba bo mes a tuma nota ku ya nos a kibra rèkòrtnan kaba, no opstante di ta den un pandemia, anto esei ta mustra ku ora bo ta positivo, bo tin un gobièrnu ku ta positivo, ku ta manteniendo e trankilidat nesesario, invershonistanan i turismo ke bin bo pais. Pa loke ta trata e parti di bou, bou no, plantamentu pa nos mes kome, mi ta kere Tiki tiki pero sigur mester bin inversionnan esaki. LVV sigur tin un plan hopi ambicioso, anto e plan ey tin cu ehecute, pero mi ta bisa bo delanta pasobra mi ta masha sincero, e tin cu bira parti di e presupuesto nobo pasobra na e momento aki no tin e fondonan necesario, nos a cabe papayera pa haci cierto ehercicionan pa loke ta trata den e direccion di plantamento di nos mes cuminda. Pasobra flete, mi pon otro palabra p'e awoki, a bira hopi karu, anto dado momento esei si nos no produsí nos mes kuminda nos a bai tin hopi problema mirando kon e preisnan a subi ya kaba den supermerkadonan. Ke men, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo, nos tampoko, nos no ke bisa ku no tin sèn, pasobra bo bisa ku no tin sèn bo ta mara bo mes tambe, pero tòg mi ke bai den e direkshon tòg pa bisa ku Nos tin un realidat ku te pandemia nos ta dependé un parti di e e parti di sosten di likides pero di otro banda garantisá nos ta por produsí nos mes entradanan. Danki Premier. P'e siguiente pregunta, Melissa Hayer. Señor Prome Minister, ki Si, niun problema señor Primer Minister. Señor Primer Minister, ki momento CMC ta haña e un punto nuebe miyon ku nan mester, ku a palabrá ku nan lo haña pa nan buska e personal adishonal pa por atendé ku e asuntu di pashèntnan di Covid? Bon, mi ke keda debe bo kontesta, mi por kontestá ta kami kuminsá. Mi ta sigur ku a mara kondishonnan pa loke ta trata CMC pa ku kumplimentu ku e pago di parti di gobièrnu. Ke men, kada bia ku e tin ku haña, ban yam'é nos ta parti den tranche, kada bia ku e tin ku haña sierto partinan, e ta tin ku kumpli ku sierto kondishonnan. Esei mi ta na altura di dje, por te asina leu ku esei no a tuma lugá, mi tin ku keda debé bo kontesta pasobra mi no ta na altura di esei, pero mi sa si di e kondishon ku tin. Torio, pero esun di un punto nuebe miyon aki tabata los fe dje otro asuntu tabata pa atende ke situacion agudo ku nan ta tin di ke personal adicional ka bini ku esei a kaba ku mester a bai anto nan mester dje personal. Anto esei no ta kai den e asuntu di trancha. Sí, sí, mi ta na altura esei. Ke ben, mi ta komprendé bo bon kua ta e pregunta, lokual ku mi sa, Hulanda a duna yudansa ku e personel ku ta tin, anto lòs for esei pa nan a haña e sobrá ei, pasobra mi bon, e palabrashon ta así kaba, ke men zònder meer nan por funshoná. Anto, haña esaki, ke men, achteraf esei por, pero lokual mi sa sí ku nan mester a kumpli ku sierto kondishonnan pa nan por haña esaki. Ke men, mi no sa kon leu esei ta. na e momentonan aki. Ok, kedando riba e asuntu covid, boso ta mará na dje tòg? Pa promé a pidi transha pa kuminsá a kuminsá na promé òktober. Hulanda no a duna kontesta, anto e siguiente Rijksminister a ta dia bintinuebe di òktober. Entre un ku bintinuebe di òktober, kon gobièrnu ta bai drei? Tin un reserva ke por drei kuné? Nos tin ku nos lo bai ripar'é den komunidat ku gobièrnu no a haña sèn di transha? Tin un bista kaba? Bon, esei mi por papia den dos aspekto. E promé aspekto ta ku e trabounan, eigenlijk nan bisa, nan bisa esneki, nos no a wòrdu pone na altura ku diesinku sèptèmber ku tabata e deadline, ku nan ta tin mester e espasio nesesario pa analisá e dokumentonan. Nos a wòrdu pone na altura di esei, ke men nos a entregá e dokumentonan, anto nan logo a resultá ku nos ta tin ku duna invulling for di e momento ei. Esei, n'e momento aki, ta tumando lugá, mi tin ku bisa ku nos tin un problema den nos aparato gubernamental pasobra atrabes di tempunan, añanan, nos a preferá di usa otro instansianan, pa mi no yama nan consultancy, i no duna e aparato gubernamental e oportunidat pa nan por produsí manera nos tur ta spera di dje. Esei a ta trese kuné ku na e momentunan aki e ministerionan ta pidiendo hende pa nan por cumpli cu locual segun e team cu ta trahando na nomber di gobierno ta exigiendo di nan. Pasobra bintinuebe ta un dia cu nos mester ta cla. Nos a pone awor aki como fechanan ocho di october pa nos por keda cla cu diferente di aspectonan ey. Un di dos di nan pisa ta, pa mi por menciona ya pa ta conveniente tin mas miho, e aspecto di CMC caminda aki nos tin cu bin cu un stappenplan con ta baha gasto. Anto e di dos ta e aspekto di SVB ku ta e medidanan ku nos a tuma, mi e mes nei, pa por baha gastu, pa por bini ku bahamento di gastu. Pa por hasi esakinan mester di ekspertonan den momento aki, anto esei e ministerionan, tantu di SOA, GMN, ta pidiendo, ta poniendo sigur na GMN ku tin esun di mas urgensia, ekspertonan pa duna un klaridat kon ta bay atende ku esaki, anto SOA tambe a nos a kaba firma ayera e. Na bini e dekreto kaminda nos a outorisá SOB pa hasi investigashon nesesario i bisa no tin kòrta. Anto tur esakinan tin tuma lugá promé ku ocho di òktober. Kèr bo mes ta komprendé ku nos ta kontra oloshi, pero mi ta konvensí ku huntu ku e ámtenarnan i den e kaso ku SOB nos ta yega na esaki. Pregunta aclaratorio, ke men di di un pa bintinuebe di òktober finansieramente kon gobièrnu ta funshoná? No, kon ku bai bin bo tin ku wak si ku gobièrnu ta haña entrada tur dia for di kara di belasting. Manera mi a menshoná, nos a demostrá ku nos a generá mas entrada den e tres lunanan aki. Sigur den e pandemia nos a generá mas entrada, anto e entrada ei bo tin honga kuné pa bo yega na e fecha nesesario. Ta mesun kos ku bo a habi bo bòtmòni, bo mira den dje, bo tin un florin, e florin ei bo mester bai dies dia bo ta partié bisa ta un debchi pa kada dia bo por gasta. Anto esei nos ta hasiendo na e momento aki. Pero mi tin ku bisa bo si ku sierto kreditornan ku ta den hansha sigur ta ta pasando hopi Hopi malu pa mi bisa esei, asta mi por bai mas leu ku bo di bisa manera por ehèmpel, shofèrnan di bùs último tambe a di transporte di skol a bisa ku ei nan no ta sigui kore mas si nan no haña esaki. Anto asina ei tin diferente instansianan i organisashonnan ku ta batiendo na porta di gobièrnu pa por atendé esaki. Pero lokual mi por garantisá ta supsidionan, paketenan di kumida tur eseinan por lo pronto por sigui bai i asta mi ta bai mas leu ku nou e fecha ku e mester a sera. A wòrdu alargá i mi ta bai tiki largu ya mi ta duna un tiki mas klaridat den tur kos i mi tin ku bisa si ku responsablemente nos a habi e portal e momento aki por for di mei tin un defisit sigur di diestres mion ku a keda tras di e portalnan promé. Anto awor ki bo ke a subi tur e esaki pa nan pon e èkstra pero bo tin un debe pa paga atrasá. Anto esei bo ta haña lamentabel. Sí, Aruba a bisa cu awor ke no hay atrashe pasobra Prome Minister di Aruba a bisa atende mi no por corta mas den mi salubridad publico. Awor e Prome Minister a cabe menciona cu seca nos e ehercicio ta e SVB cu CMC. Corsou realme con ta bo por na mi un si Prome Minister por na mi un yapa lo lo corta. te pa kumpli ku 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 Hulanda òf lo tin un liña ku ta bisa no te aki mi ta yega ku mi kòrtamentu den mi salubridat? Bon, lokual bo bisa bo ta tòg ku a papia di kòrtamentu den pasado pasobra no ta mula en realidat. Ke men e spasio pa kòrta tei tin gastunan hopi altu manera bo kue medisina mes. Tin un rapòrt traha kaminda por kòrta 60 mion den dje pero e no a wòrdu ehekutá. Ke men awor ku nos tin un palabrashon ku Hulanda pa loke ta trata kiko nos debe kòrta den, e ta afektá sierto áreanan pero nos mester di espasio pa wak kon ta deal ku esaki despues pero ta tin sierto áreanan ku ta bai kòrta den ku ta ku por hasi doló den e servisio, pero e ta altamente nesesario den e momento aki pa por deal kuné. Por promé bilibida tambe bo a hasi e pregunta kon nos a biaha 29, sigur manera mi a bisa ku nos ta kanalisando e parti ei, mi ta kere ku nos ta evaluando mi presensia tambe na reunion di Konseho di Minister di Reino, anto asina ei tambe mi ta sòru di trese e punto di bista dilanti, anto mi ta kere ku nos ta sali positivo for esaki. Danki Premier p'e siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, meneer Pisas, u gaf in uw introductie een aantal voorbeelden van landen hè, waar maatregelen zijn getroffen in verband met corona en het vaccineren van mensen. Wat wilt u daar nou eigenlijk mee zeggen? Wilt u zeggen dat wij die coronapas binnenkort ook gaan krijgen? Oké, als altijd zal ik in een Papiaments antwoorden. Wat, sorry. Nos komo pais, lokual nos ta ilustrando awor aki, ku mundu ta bayendo den un direkshon ku bakunashon ta esensial pa bo haña akseso na sierto áreanan. Ke men, lokual ku ta bin sosodé ta e health pass ei ku Kòrsou tambe ta pensa pa bai introdusié, pues ei djamas nos a kana di wak e parti positivo i e parti negativo di dje, pero nos tambe ta bai ta den e direkshon ei ku nos tin ku introdusí e health pass pa asina ei e pueblo por vrij i ta mas liber pa por funshoná teniendo kuenta ku e peligernan ku e pandemia. Kimen nos ta bayendo den e mesun direkshon i mesun pensamentu ku lokual mundu ta bayendo. So mundu ta bayendo den direkshon anto mi ta kere lo no dura hopi ku ta yega serka nos. Maar is het dan een kwestie van tijd dat hij er komt of is de discussie of hij er moet komen of niet? No, es un kwestie van tijd. Van tijd, dus ja, precies. Hij gaat er komen. En aan wat voor een tijd moeten we dan denken? Tardi, bon tardi, sí, bon tardi, auditor. No solamente e app riba su mes ta un instrumento ku bo ta mir'é tambe den Europa pa bo por biaha, por ehèmpel, e app ei ta fasilitá hopi. E ta un instrumento ku por ser usá pa por kontrolá e movishon di hendenan ku ta bakuná en en so on. Dus ku otro palabra, e app ei ta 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 importante, nos na Kòrsou tambe tin ku hasi uso di dje, pero tin diferente aspekto ainda ku bo tin ku ku profundisá riba dje promé ku bo por implement'é. E ta hopi importante pa e otro paisnan ku a introdusí appnan asina aki ya a pasa den e prosesonan ei tambe. Nos na Kòrsou tambe tin ku pasa den e mesun prosesonan ei. Ontwikkeling? De app is al in ontwikkeling, ja, ja. Maar nogmaals, je hebt een aantal stappen die je moet doornemen voordat je zo'n instrument kan inzetten in je bevolking. Daar en daar in dat proces zitten wij. Ja. Mijn tweede vraag aan de heer Pisas gaat over de maatregelen. Er waren een heleboel mensen die eigenlijk verwacht hadden dat de maatregelen vandaag aangescherpt zouden worden, omdat we zien dat de besmettingsgraad toch hoog blijft en ook de ziekenhuisopnames hoog blijven. Waarom is ervoor gekozen om geen extra maatregelen te nemen? Manera m'a bisa, nos tin ku tene kuenta ku nos ekonomia. Ke men n'e momento aki nos ta poniendo den balansa dos parti. E prome parti ta salud di hende i e di dos parti ta nos ekonomia. Anto nan dos huntu mirando ku e pandemia lo no bai por lo pronto for di mundu, nos tin ku bai siña biba i deal kuné. Ke men manera nos a bisa djamas aki ta e parti ku Nos ta pensando den direkshon kon nos ta bai biba ku, no obstante pandemia, teniendo kuenta ku nos ku nos CMC, ke men e ora ta bisei e bakunashon ta importante, e di dos ta kon nos ta kuida nos mes ta di dos, anto e di tres ta kon nos ta deal. pa ekonomia keda habrí i tambe nos komportá nos mes. Kimente ta p'esei ta e motibu ku nos lo no òf nos no tin pensá pa bin ku èkstra maatregelen pa empeorá e situashon di nos pais. Ja, dus geen, sorry, geen extra maatregelen dus. Verwacht u dan dat met de huidige situatie de besmettingen naar beneden gaan? Ah, in principe, als wij toch wel dinsdag met concrete afspraken kunnen komen, dan kan ik meer informatie geven aan de pers en aan de bevolking. Dus aanvullend, even aanvullend daarop. Wat zijn de maatregelen die, die directe impact heeft op de cijfers zoals jij dat aangeeft nu? We moeten niet vergeten, maatregelen als bijvoorbeeld eerdere avondklok, bijvoorbeeld waardoor de beweging van mensen zoveel mogelijk wordt beperkt, agglomeratie, et cetera, et cetera, et cetera. Dat waren maatregelen die heel erg hele grote impact hebben op de Financiële. De hele bevolking op heel veel fronten. Ook financieel, maar ook mental health, en zo on, en zo on, en zo on. Dus de vraag is, als je op dit moment, de minister heeft dat ook aangegeven, als je op dit moment met dergelijke maatregelen ook wil gaat implementeren om de cijfers nog harder naar beneden te krijgen, dat moet gebeuren. Maar tegelijkertijd, je moet het in balans brengen, anders ga je nog meer problemen veroorzaken. En de oplossing is toch het gedrag van de mensen. Dat is één heel belangrijk. Vaccination, dat heeft ook de minister aangegeven. En wat nog verder mogelijk zou kunnen zijn, instrumenten die wij kunnen inzetten ten aanzien daarvan, bijvoorbeeld zo'n app en dergelijke, om te voorkomen dat je maatregelen moet gaan implementeren die vergaande impact heeft op de bevolking en toch mensen kunnen blijven bewegen. Want de economie kan dit ook niet blijven dragen. En je ziet ook dat die impact op je hele bevolking. Dus nogmaals, deze dagen nog dieper ingaan op wat wel mogelijk is om deze situatie te controleren. Bent u het wel met mij eens dat het aantal besmettingen en ziekenhuisopnames wel naar beneden moet? Claro, ja. Eens. Claro, nan mester. Ta p'esei nos ta bai intensifiká segun tantu informashon i e parti manera señor Fer bisa aki ku e implementashon sigur di sierto medidanan positivo mi e mes nei pa por konsientisá e pueblo ku esakinan tin ku ba. Sigur, mi ta eens ku Shen Bushen. Danki, Premier. P'e siguiente pregunta, Lisandra Trinidad. Sí, bon dia. Mi pregunta ta na señor Pisas, relashoná ku pregunta ku kolega Righard a hasi pa ku e situashon den CMC, e kantidat di te hinda di kontagio, te kuantu por wanta? Naturalmente otro siman ta bai konsiderá no ke bai toke de keda hal'é un tiki mas dilanti, pero te kuantu por wanta pasobra e situashon tambe ta keda pisa riba CMC. Bon, lokual mi por bisa bo ta ku e CMC ta e parti primordial ku nos komo gobièrnu ta tene kuenta kuné. Kuantu por wanta e ta difísil pa bisa, pero tòg Nos tur tin konsientisá e pueblo ku e peso riba CMC ei e no por want'é mas. Kuantu mi por bisa bo, pero den e momento ku e ta hopi pisá, ke men ku dado momento ku yudansa, ku inyekshon finansiero, pero e hende, ke men den e kaso aki e trahadónan einan físikamente i mentalmente nan ta hopi kansá. Ke men nos tin ku traha huntu p'esei. Tin ku sigui evaluá, wak, kon ta hasi yega na mas hende pa por aliviá nan, pero tòg kon ku bo hasié e situashon den intensive care, anto ta bisei mi a pone hopi énfasis riba e personanan ku ta bakuná i kua no ta bakuná ku ta eiden, i asta mi a olbidá menshoná ku poko dia ta tin hasta un baby den intensive care. Ke men situashon ta hopi vervel, ke men pa deal ku un baby ku no por bisa bo no a tene nada na e momento, e no tin doló ta hopi mas duro ainda. Ke men E ta un situashon hopi fafelu, anto ta p'esei nos a keda enkurashá nan, manda palabranan di forsa, anto sigur pa loke ta trata e gerensia, mi ta kere tin ku kuminsá bai den e parti di premiashon pa asina ei sigui motivá e trahadónan aki pa wanta mas tantu ku nan por. So nos komo Kòrsou, si bo wak den direkshon ami komo lider máksimo di e pais aki, mi pensamentu sa semper ku kiko pasa, No entregá. Anto mi ta kere e filosofia ei si nos por kuminsá pas'é p'e pais, mi ta kere nos a yega hopi leu. Pero e situashon ta agudo i den ku nan, mi por bisa bo direktamente kuantu nan por wanta, pero e ta hopi fafel. aportá, sí. Mi kier a dis amplia riba lokual men pres ta indiká anto señor Rafaela tambe a puntra warata i kon ta pará ku e personal nan ku no ta den e kadena di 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 médiko mes. Por ehèmpel nos ta pas foi diestres di mart aña pasá te awe bo tin eigenlijk un par di hende ku ta nan mes ta den e e situashon aki ke tu bai tambe pa manehá e krísis. Nan tambe ta, bo tin ku puntra kon largu nan tambe por sigui trèk e esaki. Bo ta tende mi ta haña señalnan tambe aki aya di e e e e over overbelasting ku nan tambe ta rak. Anto pasobra kon ku bai kon ku bin bo bo tin ku keda reuní, bo tin ku keda palabrá. Por ehèmpel e departamentonan di AP, ta duna un ehèmpel un zijstap asina. Aki bo ta papia di Communicatie en voorlichting, ki bo ta papia di wetgeving juristen, ki bo ta papia di KPC, ki bo ta, anto mi por keda menciona nos directie risicobeheersing. Anto asina bo por menciona un par di manera nan ta bisa e personalnan rondó di e parti medico mes cu tambe ta ketu bay den e mesun proceso di, anto e ta cansa bo, e ta cuminsa kibra bo na un cierto momento. Dus conhuntamente nos tin cu haña Otro pa nos haña e problema aki mas lihe posibel bai control. Sí, ya, señor Pisas no ta bo ta prome minister, pero no di salubridad, pero ayera CMC a bati bel un biaha mas. Den nan introduccion nan a bisa nan lo ke acerca Hulanda pa yudansa, pero no nan so, pero ku gobierno y tambe SVB hunto ku nan. Ki señor Pisa su pensamentu ta riba esaki? Locual debe tuma lugar awor aki ta un, na mi un assessment, un auditoria, no unda por corta den gasto. So si bo ke acerca Hulanda, bo mester por demostra Hulanda tambe cu cifrasnan ki ehercicionan abo como instituto a haci caminda claramente cu ba trata di baha gastonan por lamentablemente di por ta debi na e situacion di covid aki y of otro circunstancianan a pone cu bo no a logra. Ke men pensando bo no tin esey in place, mi ta garantisa bo cu si na momento cu bo acerca gobierno Hulandes cu e yudansa ey lo no bini. To manera mi a bisa investigacionnan ta bestaat, to mi ta kere. E ta den e uitvoeringsagenda, anto si na momento ku nos por demostrá ku en bèrdat no por a kòrta niun kaminda, anto den e kuadro ku e ta den e uitvoeringsagenda ei lo mi hiba kombersashonnan na nivel bestuurlijk, kaminda einan lo mi por demostrá ku tòg un por ehèmpel CMC ta tin rason òf CMC no ta tin rason pero tòg ban wak kon nos por hasi ku e situashon aki. Ke men e Kontesta ta ku nan mester kuminsá hasi nan ehersisio promé ku nan a purba kòrta i tòg nan no a logra. Ke men, e diskrepansia entre kuantu e ta kobra pa pashènt, ku ta 1500 elo, entre kuantu SVW ta paga, ku ta entre 700 pa 800 elo, ta hopi grandi. Por wak meimei kiko ta e solushon, pero nan tin ku demostrá promé si kua ta e ehersisionan ku nan a hasi, anto dje nan sa wak na kaminda kon ta yega. Pero, manera mi a bisa, bayendo Hulanda sin tin esakinan si, bo no tin nada bes. Salil Guribaldi. Felis dia pa nos minister y tambe señor Fer. Minister, mi pregunta ta basicamente eigenlijk cu den siman cu a pasa nos a tin diferente sindicato, nos a tin hende di ambulance a bin hiba carta aki cerca minister, minister mi no a tene nada mas di esaki, anto mi ta kere sa kico ta e kico ta e cosnan cu a wordo palabra cu nan. Pa e comunidad tambe, e comunidad tambe ta informa di esaki. Bon, locual mi por bisa bo ta, entre tanto nan a cuminsa yama mi brandweer aki den. So ta candela so mi ta paga tur dia. Ke men bo imagina bo, tur dia di nobo bo ta haña instancianan, organisacion y of personanan individual ta bini cu nan dolornan. C, sorry, CMC no, ambulance. Ya entre tanto e directeur a wordo pidi pa e Despensá nos tiki, despensá nos un ratu, ke mi por duna bo mas informashon esei mi ta want'é un ratu pa ku e parti di direktor mes. Anto a dado momento e investigashon a inisiá. Pasobra e doló di e trahadónan di ambulans ta ku pa nan e maneho ku ta wòrdu hibá awor aki pa ku e servisio aki no ta di e mihó, mi bisa esei, mi bai den mas detayes, e mihó anto eseinan sigui esei. Pa loke ta trata e otro manifestashonnan ta pa trata esnan ku tin e problema ku nos refineria, di kual nan no ta hañando klaridat kiko ta bai pasa. precies. Entretanto, casi 240 y pico aña sa cu nan no ta sigui den e otro trayecto. Ke men esey nan tambe nan problema mas grandi ta kico ta bay pasa over di e cuater y cinco tranche. Esey ta un di e motibonan tambe cu bo no ta mira den prensa pasobra nos tabata hopi bezig cune. Enton mi ta kere ora cu nos yega snel leu nos lo yama un rueda di prensa riba esaki y participa kico ta e stapnan cu nos ta tuma pa loke ta trata e tanto e personal y pa cu e direccion cu nos tin bay cu nos refineria. Mi ke tòg bai riba un punto, Minister. Lamentablemente ku nos no tin un representante di e trayekto di bakunashon ku mi por punta, pero mi ta punta Minister tòg. Minister, nos ta keda papia over di bai bakuná, bai bakuná, bai bakuná, anto mi ta mira ku e sifranan ta no ta subi mes di bakunashon den e poko di dianan. Si nos ke nos ta keda obligá e pueblo bakuná, Anto esnan ku no ke bakuná, kon nos ta ban atendé ku e parti ei? Pasobra nos ta keda bisa bakuná, bai bakuná, bai bakuná, anto wak nos para ketu bai den un toke de keda, den un un semi lockdown mi teme, nos no por move. Anto nos ku a bakuná si tin ku sinti e sinti e e e e e amargura di esnan ku no a bakuná. Bon, na nos pone un tiki mas kla, nos komo gobièrnu, esei nos ta Bendiendo, nos a bisa ku esei ta un di e mihó opshonnan, pero nos no ta obligando niun hende pa bakuná. I mi a bisa bo ratu tambe, abo ku ta hasi bo choice, so ta bo choice ta, bo no mester bira un peliger pa e pais. Anto den e kuadro ei tambe sigur nos ta bai atendé sigur pronto pa ku esaki. Pero bo tin tene kuenta ku kon e ta wòrdu tresé dilanti, kon e ta wòrdu bendé pa e no kai den e tera ku por ta kayendo den direkshonnan di diskriminashonnan tur esei. Pero tòg tambe, no, ma mi por sigui tambe mi por bisa bo ku esnan ku ta bakunando tambe ta bisando ku nan ta sinti nan mes diskriminá pasobra bo a bisa mi bai bakuná, anto na momento ku mi a bai bakuná bo ta hañando ku e parti ku tòg bo ta sera mi sam samnan ku esnan ku no a bakuná. E ta un situashon difísil. Determinashon mester tin pa ku tumamentu di desishon pa ku esaki, enton mi ta kere na momento ku esaki tuma lugar lo tin kompreshon di tur dos banda. Esei ta masha masha importante pa trese lanti. Mi no sa ku señor Fer ke amplio tin mas riba dje. Riba esei mientras a hasi menshon di dje kaba djamarsa awor in ieder geval kernteam lo sigui profundisa aun mas tantu foral riba puntonan asinaki. Tin e sistema ku e kernteam ta traha, tin bo tin un dokumento ku bo ta produsí den kua bo ta hasi proposishon di desishonnan ku minister ta haña pa e tuma desishon riba dje. Esei nos tin un dokumento asina i kaba den kua ser produsí tin diferente punto riba dje, anto partinan asina ki juist ta hinká den esei kon bo ta bai juist aserká esunnan ku ainda Kisas ta duda pa bakuná na un of otro manera pa bo konvensé nan pa nan bai bakuná. Anto e verwachting ta ku e kantidat ei lo bai subi tambe. Pero minister i señor Fer, hopi hende ta bisa mi no ke bakuná. Kon boso ta atendé e koi? Boso nos ta un bia mas ami ta sinti mi manera mi ta sinti mi no hopi malu paso un bia mas nos ta nos tur a bakuná tur esnan ku ta purba di salba un un pandemia mi ta yama un pandemia. Anto esnan ku ta bisa mi no ke bakuná nan, nos nan pa nan eigenlijk tin hende na hospital, tin hende ku nos tin ku nos tin ku ta será aktualmente. Anto mi no ta komprendé dikon mi ta tende oke nos ta ban kuminsá drenta e skolnan pasobra tin hopi hóben kon bakuná. Wat unda nos ta sentá? Nos ta den e mesun sidi ku ta keda draai henter luna bai gol? Segun mi segun mi ta importante pa mi presta mi bis'é ora ei si bo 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 derechi ta Pa pa si bo ke bakuná òf nò, esei ta bo derechi sagrado, anto yo no ta obligá bo di bakuná. Pero lokual tambe nos ta konstatá, anto bo ta mira den e sifrasnan ku a presentá awe, e kantidat di hendenan ku ta nan nan salubridat ta ser komprometé juist dor ku nan no ta kompleto protehá òf no ta protehá at all. Aktualmente, pa bo por, manera nan ta bisa, haña un bista un tiki mas Mas dirigí dikon un persona no ke bakuná ta su derechi, ta su derechi, pero bo den e grupo ei bo tin un ainda un parende ku ainda por ehèmpel e kos tin informashon ku ta pas'é forbei, pasobra e ta interesá. Pero kisas bo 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 approach diferenciá kisas aun bo ta logra ñe pa bakuná. Dus un bia mas, konhuntamente ta keda konsentrá kua strategia ta mihó pa por esunnan ku alsnog ta pensa, ey, bo sa laga mi bai bakuná tòg, nan por haña e posibilidat p'esei. Den e den e e dokumento ku mi a bisa waraat ei, e strategianan p'esei lo ser divulgá. Lo bo keda semper si, lo bo keda semper si ku un grupo den bo komunidat Ku ni maske kon ku bo frame, no kon ku bo hasié i kon ku bo benadre nan fundamentalmente nan no ke. Pero esei no tin mag di tin of no esei tin mag di perhudiká e gran mayoria ku si tin ku sigui bakuna. Mi tin, mi tin Prome un, Minister tambe sí, ta mi tin el, sí. un, un bon ehempel, mi ta buskando e nomber, ya mi por koe mi telefòn den lies nei. Merka ta tin un hende ku a fayesé ku tabata falikant kontra di bakunashon. Anto na momento ku e tabata na su kama, el a bisa un palabra na final kaminda e ta bisa hendenan, Sorry, I was wrong. Ke men, ku otro palabra, lokual mi ke bisa bo ta ku tiki tiki pero sigur hende ta realisando ku Bakuna, Bakunashon ta un di e mihó opshonnan. Kòm mi ta bisa bo, bakunashon ta e solushon, pero e ta un di e mihó opshonnan. Anto si mi por bisa bo djasabra ei, m'a bai na, òf m'a pasa anto, na Seos, kaminda tin e bakunashon ta tumando lugá, E kantidat di hende ku m'a mira einan pa tuma e bakuna, m'a keda hopi satisfecho. Ke men, tiki tiki pero sigur nan òf nos ta mirando e seriedat pa loke ta trata e aspekto di bakunashon. Nos yega na final di nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe, pero prome ku nos klausur'e, mi ta bai bek serka nos Premier pa un ultimo palabra. Danki, señor Figueroa. Pueblo di Kòrsou, lokual mi ke pidi Un bia mas ta ku nos ta den un situashon ku nos niun no tabata deseá di ta den dje. Nos huntu tin ku deal ku e situashon aki, pero pa nos por deal ku e situashon nos tur mester motivá otro pa kumpli ku e reglanan establesé di gobièrnu i pa kumpli ku bo mes kurpa dor di protehá bo mes, tantu na esnan ku ta bakuná i tantu na esnan ku no ta bakuná, pa asina aki nos pais por bai bèk tiki tiki pero sigur na su normalidat. Ke men, mi ke hasi un apelashon bien mas riba nos tur, ban kuida nos mes. Danki. Danki Premier Pisas, danki tambe na señor Leslie Fer, ambos pa e informashonnan importante i balioso kompartí ku nos komunidat. Sigui e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube, nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe bo ta haña tur e slidesnan ku awor presentá awe bèk djis aki ratu riba nos página di wèb ku ta www.gobièrnu.cw. Un ta resta mi nada mas di duna boso danki un bia mas pa a sigui nos i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.